Moar wäert Finnland den 31. Member vun der NATO ginn. Dat huet de Generalsekretär vun der militärescher Allianz haut bekannt ginn. Ausgeléist gouf dësen, jo dach awer séiere Bäitrëtt duerch déi russesch Invasioun vun der Ukrain. Finnland huet ëmmerhin eng Grenz vun iwwer 1.000 Kilometer mat Russland. Aner Noriichten elo am Iwwerbléck vum Petz Bartz a mär bleiwen virop beim Kontext Ukrain-Krich. Zu Sankt Petersburg a Russland ass bei enger Explosioun an engem Café e prominente kremltreie Blogger gëschter Owend ëmkomm. D'Police huet an engem Appartementshaus an der Stad eng Verdachtspersoun, eng Fra mam Numm Daria Trepova, festgeholl, déi an engem Video wierkt, ënner Drock zu enger Ausso gezwonge ginn ze sinn. Si gouf vun den Autoritéiten als Sympathisantin vum russeschen Oppositionellen Alexej Nawalny virgestallt. Russeschen Anti-Terror-Unitéiten no géif den ukrainesche Geheimdéngscht hannert dem Attentat stoen. Kiew allerdéngs dementéiert. An engem Video vu gëschter Owend spéit, dee geographesch net z'iwwerpréiwen ass, behaapt de Wagner-Chef Jewgeni Prigoschin, datt een op engem Verwaltungsgebai vu Bachmut de russesche Fändel opgezunn hätt. Déi ukrainesch Truppen hätte sech an de Weste vun der Stad zeréckgezunn. Déi finnesch Sozialdemokratin Sanna Marin huet d'Wale verluer an e batteren Echec anzestiechen, well hir Partei op déi drëtt Plaz zeréckgefall ass. Déi konservativ National Koalitiounspartei huet d'Mandat fir eng Regierung ze forméieren. Op déi zweet Plaz kënnt déi rietspopulistesch sougenannt Partei vun de Finnen. 90 Prozent vun deenen, déi zu Paräis hir Stëmm gëschter ofginn hunn, si géint déi elektresch Trottinetten an der Stad. Am September dëst Joer ass deemno Schluss. De Bedreiwer no wier hir jonk Clientèle net genuch iwwert déi geplangten Ëmfro informéiert ginn. Dofir hätten 90 Prozent vun den Awunner net mat ofgestëmmt. Wéint oder mat sougenannten E-Scooter sinn d'lescht Joer zu Paräis 3 Persounen ëm d'Liewe komm a ronn 460 goufen der verwonnt. D'Iwwerreschter vum chinesesche Spionage-Ballon, deen den US-Militär de véierte Februar virun der Côte vu South Carolina erofgeschoss hat, si komplett ausgewäert, mam Resultat, datt China Informatioune vun US-amerikanesche militäreschen Infrastrukturen ausspionéiert an an Echtzäit op Beijing iwwerdroen huet. Beijing huet d'Saach den Ament nach net weider kommentéiert.